Aguero on the move. No mitä? No, niin. Ma millegi pärast ma arvan, et mäng muutus või nagu vastane muutus natuke raskemaks su praegu. Sest et need on ikka väga, väga ilusad väravad su praegu. Ilus. Mis Mikka oskan näeda? Hakkame hängima. Hakkame hängima. Siim. Andre. Käes on september ja see tähendab ainult üht. Uus FIFA. FIFA 20. Seal kuskil taga on ka Sten, kes mängib Nintendo Switchiga, sest teda FIFA ei huvita. Võta asi kokku, miks me näeme iga aasta taaskord FIFAt? See pärast, et talvel, suvel toimuvad mängijate liikumised tiimide vahel ja FIFA põhiline muudatus on siis palli füüsika, visuaalne pool ja kogu üldine mängu sujuvus, kiirus vahepeal muudetakse aeglasemaks. Sa unustasid ühe hästi olulise asja ära, miks me iga aastaneme vihpat on see, et ei taab raha saada. Kui 19. oli näiteks see, et sa saiki võtta lihtsalt juhtida nii-öelda antinda keskvälja mängijat ja loota selle, noh, sa olid kindel, et su nii-öelda arvuti, kes siis mängis kaitsemängijatega, tegi sinu ees kaitsetöö ära, aga nüüd 20. on see õnneks eemaldatud ja pead ikkagi ise manuaalselt kõike tegema. Aga näite mängu. Siin on see uus mängulaed, on ja Volta. Jah. Tavaline jalgpall, Ultimate Team, mis erinevad mängulaadis veel on? Väga rohkem ülegi. No, selles sõttes on ka tavaline divisionid, eks siis nii-öelda ranked mängimine, kus on... No sellel on ka kaks erinevat, üks on Ultimate tiimi sisene ja teine on siis niisama õigete klubidega. Okei. Ja siis on ka veel meil siukasi nagu Pro Clubs, kus siis inimesed teevad enda karakterid ja mängivad nendega. Kas me teeme internationali või klubide vahel? Mul ei ole õrre naimugist, et mina jalgpallist on sama palju kui korvpallist on sama palju kui F1-st on sama palju kui kõikidest muude spordialadest, mis on kuidagi reaalsusega seotud. Või siis teemegi tutustuseks uue mängulaadi Volta. Teeme Voltat, sest et see tundub visuaalselt kõige... Niimoodi, et see, et kui mina peaksin hakkama mängima FIFA 20, siis see on põhjus, miks ma seda nagu teeksin. Aga kas me tahame teha 3-3, 4-4, 4-4 rushi, mille... erinevusest ma osalt öeldes ei ole veel hetkel kursis ja 5-5 ja siis on veel futsal. Teeme 3-3. Teeme 3-3. See kuidagi tundub nagu siuke aguli reeglite järgi. Ma võtan siis kasutan FIFA kaane poissi ka. Siin on siis need erinevad staadiumid igal pool ümber maailma, mis nad on siis sisse lisanud. See tundub tuus. Ma näen, kui tõsiselt sa seda kõike võtad. See me jummest nagu selle Volta eesmärk peaks olema see, et sa ei võta seda tõsiselt. Ja ma ei võtagi tõsiselt. Jah. On kuski mingi pilve lõhku ja katusel, jah, loomulikult. See on Tokios ikkagi. Jah. Selles kohas sa mängid ka ühe, noh, Volta karjeeris, siis mängid siin samal väljakul ka enda esimest turniiri ja siis... peale turniiri sa saad mängida juba ühe nii-öelda päriselu mänge vastu ka, kes on siis ametlikult maailmameister freestylis. Millega ma värava peale lõin? B-ga. Okei, niimoodi just päris see käi, jah? Seina põrkest löömin on päris lahe. Jah, Voltas on ka väljakuid, kus seda võimalust ei ole. Ma võtsin palli ära sult. Kuhu? Muidu oleks päris ilus, aga valele poole. Kui sa nüüd R3 vajutad alla, siis see näiteks teeb ise automaatselt trikke. Okei. Okay. Epo drilla, okei. Okay. See oli R3-ga nüüd. See tegema maksakas, noh. See on esimene kord, kui FIFA nagu mingisugust taolist uut mängulaadi toob sisse, vä? Vist küll, jah. Kunagi oli mingi siuke mänge nagu FIFA Street? Jah, oli. See oli aasta 2005. Ah, issand.
ja ma olen vana praegu. Ja inimesed, vist oli 2005, kui ma õigesti mäletan. Ja inimesed tahtsidki nagu uuesti midagi sarnast. Ja siis nad see aasta tulidki Voltaga. Mis küll inimestele on vist nii palju, kui ma olen nüüd vaadanud, on meeldinud, aga päris kõigega endiselt rahul ei olda selles võttes. Ei, no sa ju pead ju andma põhjust järgmiseks aastaks ka. Yeah. Volta 2. Aga nii palju, kui mina olen lugenud, siis inimestele meeldib see nii väga, et isegi paaris kohast olen kuulnud kommentaari, et sellest võiks nagu täiesti eraldiseise seeria teha. Kuule, mul nagu ei lähegi nii kehvasti praegu. No jah, muidugi nagu värav on vist natukene väiksem. Värav on väiksem ja siin on maha põetud minu teada vähemalt löögi assistid. Eks siis siin on täpselt see, kuhu sa enda analoogi suunad, sinna taga lööb. Mm-hmm. Oi, see oleks ilus olnud. No ja mida sa teed? Oh. Ma võin öelda, et ma ei saa mitte midagi aru, aga see on okei. Okay. See on täiesti okei. Okay. Ma ise ka ei saanud esimest korda aru, kui ma olin siin volta. No tüübid nagu kaitsetööd teevad minu ees päris hästi. Miks sa replay kinni panid? Kas sa nüüd analüüsida praegu? Mm. No järgmine kord tekib võimalus, siis teeme seda. Näiteks siis, kui sa mul lased väravasse lüüa ja... Jah, näiteks. Aga seda ei juhtu. Ka akku saab tühjaks. Ja nüüd on järjest kakku täis. See on ju teine telefon. See on juba teine telefon. Näeb räigelt stiilne välja. Ja ei, ta näeb, ta on, ma ütleks, et Volta näeb visuaalselt isegi parem välja kui see põhiline staadionil mängimine. Kuigi osalt staadionil on ka vägagi ilusalt välja toodud. No jah, siin ju ei ole muru, mida renderdada ja ala on väikse, mida renderdada ja... Yeah. Plus Volta nagu vähemalt mulle endale kuidagi tundub, et Volta jookseb natukene sujuvamalt kui õige. Okei. Okay. Andri 8-0, mis teed? Ah, nüüd nad loevad Jaapani keeles sekundeid. Sekundeid alla. Miks ma kaotasin sellepärast, et Red Bull on halb jook? Jah, väga suure tõenäosus. Mm-hmm. 8-0. Ta sul on võimalik lugu mängida nii Voltas kui ka jalgpallis. See aasta on ainult Voltas. Eelnevad aastad oli jah tõesti see, et mis ta algas 17. 18. Mm-hmm. Oli vist see, kus sa nii-öelda mängisid siis, kui ma nüüd õigesti mäletan, Alex Hunteri nime alt. Mm-hmm. Ja arendasid tema karjääri siis õigel jalgpalliväljakul. Aga nii palju kui ma olen näinud, siis siin on ainult Volta. Teeks niimoodi, et mina ei mängi see kord. Okei. Okay. Sest et ma ei taha rohkem pähe saada. Arvo saada. Kui alge ja sõbralik vihma 20 on? Eks siis, et kui sa nagu otsustad nüüd aastal 2019, et võiks elus esimest korda vihmat mängida? Ma arvan, et nagu selles võttes, kui püsida nii-öelda sellest... Competiti poole pealt eemale, ehk siis Ultimate tiimist, siis iga üks võiks seda teha. Nii-öelda. Sest mängul on igasugused erinevad abistavad võimalused, sul on kõik võimalik ise maha tuunida ja nii edasi. Mm-hmm. Plus sul on mängu sisesed sliderid, et kui sa tahad tõesti, et isegi kui sa võtad kõige algsema nii-öelda AI selle raskusasme, siis see no, kõige algsem see on selline, et ta ei tule isegi sulle täkkeleid teiga midagi tegema. Okei, okay. Et siis saad lihtsalt õppida lööma väravasse. Lihtsalt, jah, täpselt. Kas mõni Eesti võistkond ka on? Eesti võistkonda ei ole. Palju Eesti mängijaid on? Klaavan. Ainsana? Minu teada küll. Okei, okay. Siis veeritse 8 on nagu parem mäng. Vähekene pädevam seal eestlastega, jah. See on siis meeskond, kellele FIFA ei saanud õigust, pidid ära vahetama nende nime ja märgi, eks siis Juventus on nüüd, sest Piemonte Calcio.
okei okay. Kas seal on mingi kuidagi seoses selle PES-iga vä? Jah, PES sai endale nende litsentsi. Kui oluline nagu mängu kontekstis kogu see taktikaline pool on, mis sa praegu teed, kogu see meeste vahetamine ja kõik see? No meeste vahetamine annab sulle mängus siseselt erinevaid võimalusi, kui sul on vaja rohkem nagu ründavaid mängeid tuua pingilt mängu, siis sa saad seda teha. Plus sul on formatsiooni võimalused alati muuta ründavamaks, kaitsvamaks. Taktikal on sul võimalused kaitsmistiili, ründestiili muuta. Seda kui laialt mängib näiteks nurgalöökide peal, kui palju mängijad on kastis ja ka siis üleüldse, kui palju mängijad läheb kasti ja nii edasi. Selles suhtes väga palju võimalusi on. Rolle saad vahetada kõigil, kes on kapten, kes on karistuslöökide lööja ja nii edasi. Ja siis instruksionitelt on sul võimalus igale mängijale panna enda nii-öelda ründe ja kaitse sätted, et näiteks kui sa ei taha, et tema tuleks sul ründesse kaasa, siis seda sa said siin kuskil nüüd teha, jah, võt see, et stay back while attacking, siis tema on alati kaitses lisamehena nii-öelda. Ma palju see nagu mängu kontekstis muudab kogu seda elamust? Väga palju. Ahaa. Kuna me selle masina peal mängime konkreetselt esimest korda, siis mäng arvab, et siimi oska mängida. Vist küll, jah. No ma arvan, et 8-0 võiks ükka ära teha. Ja see viipa kahtagen. Ta vist tuli nüüd EA Accessi ja eeltellijatele tuli 19 september, jah. Just. Ja müügile ta tuleb ise järg... 5-24. Okei. Ja sina hoolimata sellest, et mäng on nii vähe aega välja, sul tuleb seda juba mänginud 24 tundi. Jah. Ja kuidas sinu nagu mulje kogu mängust on? Ma pean ütlema, et seni ma olen vägagi rahul olnud mängustiili ja jooksmisega kõik see. Nad on nagu selles suhtes võrreldes 19-ga nad on teinud mängu vähekene raskemaks. Mäng jookseb paremini, palli füüsikat on muudetud vähekene paremaks. Et pall põrkab teisiti, jah? Jah, ja pall seda on nagu kohati täitsa näha, et pall jääbki maas põrkama ja võtab kiirust juurde vahepeal, kui see kohati ei make sense, aga okay. Üldiselt on võrreldus 19-ga tükimalt parem. Inimesed olidki põhimõtteliselt tegid aasta lõpu kokkuvõtteid, mis neile meeldis FIFA 19, siis oli lihtsalt tühjus. No. Näljakas. Yeah. Sest see on tõsi. Täpselt. Kaitsmise koha pealt on ka see jällegi, et noh, nagu eelnevalt mainitud, peab kõike ise manuaalselt liigutama. Muidu tekivadki nii-öelda tühjad lüngad väljakule, kus siis vastane saab nüüd läbi joosta ilusti. See vist ei olnud kõige ohtlikum olukord maailmas. Väga mitte. Palju see visuaalselt erineb FIFA 19-st? Sest kui ma praegu vaatan, siis ka mina väga ei teeks neil vahet, kui ma ei teaks. Vähekene teeb selles suhtes, seda on näha, kui sa paned mängu kõrvale või siis oled väga palju ühte mänginud. Sa näed väikestes detailides selle ära, et see näeb vähekene parem välja kui enne. Kui jah, noh, selles suhtes mootor on endiselt sama neil. Ehk siis mootoriks on Frostbite. Frostbite. Mille peal on ka Battlefield ja mingid asjad kasutasid veel seda. Jah, et seal nagu väga selliseid wow muudatusi ei ole, aga vähekene märgatavaid on tehtud. Mm-hmm. Nagu näiteks mängijate näod on paremaks muudetud vähekene ja... Mängisime just NBA 2K20. Ja siis seal oli ka, et suurimaks muudatuseks on see, et mängijate näod on paremad. Yeah. Sa mõtled, et see on spordimäng nagu. Ja siis on suuri muudatus. Palju sa nendele nägudele ikka jõuad nagu keskenduda. See nagu ei tohiks primaarne siukse mängu puhul olla, jah. Kas see on nagu asi vastased või ma ei näe nagu siukest väga ilusat jalgpalli praegu? Ma arvan, et pigem hetkel on asi vastases. Plus suur muudatus on ka see, et kommentaatorid, nende lauseid muudeti. Et ei ole... Jälle seda sama jama, mida sa oled viimased, ma ei tea, mitu head aastat kuulnud kogu aeg. Ja nagu varasemalt on siis kommentaatorit jõud sama olnud. Põhimõtteliselt. Okei, okay. Eriti laisk. Aga noh, see on jällegi ei, nii et ei imesta.
pluss nad muutsid eelnevate aastatega või noh eelneva aastaga võrreldes siis lisati mängu siuke asi nagu timed finishing, mis see aasta on langetatud eelneva 1-2 freimi pealt 1 freimi peale. Mis see tähendab siis? Eks siis kui sa tahad perfektset lõpetamist, mis annab nii-öelda suurema võimaluse värava lüüa, siis sa pead lööma täpselt selle kaadri peal, kus su mängija jalg on kohe kontakti tegemas palliga. Eks siis vähendatud mängija reaktsiooni aega? Jah. Yeah. See oli päris ilus. Noh, 5-0 esimese poole ajal, ma arvan, et teise poole ajal 3 väravat lüüa pole mitte mingi probleem. Kui juba see poole aegs oli tulek 6-0. Neile, kes jälgivad päris elu jalgpalli, Premier League'is oli just Manchester City, kelle vastu me hetkel mängime, hevitas Watfordi 8-0. Eesti jalgpallis on see nagu tavaline. Me kogeme seda igapäevaselt, on ja. Triblamist on ka muudetud, et kui eelmine aasta oli see, et sa saiki põhimõtteliselt iga ühte skill move'i nii-öelda ketti panna, ma ei tea, mitme erineva teisega, siis ja sul oli endisel kogu aeg pall nii-öelda jalgi juures, siis see aasta on tehtud ikkagi niimoodi, et kui sa teed paar tükki järjest, siis pall veereb vähekene eemale sust. Ta on kergem palli kätte saada. Okay. Noh, vaikselt tuleb aina asju meelde, mis on veel muudetud, on see, et eelmine aasta sa saisid liigutada väravahti nii palju, kui siis tahtsid põhimõtteliselt. Okay. Eks siis, et vastasele tekitada raskem värava löömismoment. Aga see aasta on seda liigutamist muudetud nii palju, et ei saa enam seda nii väga ära kasutada. See tähendab siis seda, et sa saad väravahiga tema enda kastist tulla välja ja mingit juksid asju või? Noh, selles suhtes kastis sa saad endiselt välja tulla, aga näiteks kui sa saad, noh, üldiselt minnakse kas tagaposti või esiposti löögiga ja siis sa saad, sai eelmine aasta liigutada väravahti niimoodi, et ta võttis nagu alati palli ära selle järgi, kuhu vastane hakkas lööma. Mm-hmm. Aga see aasta sul on see liigutamine minimaalsemaks tehtud ja üldiselt väravaht ta ei jõua enam nii palju piisavalt ennast kiirelt liigutada. Kui kiiresti siin nagu tüübid väsivad või kui palju see kogu mehaanika muutunud on? Ma ütleks, et võrreldes eelmine aastaga, kus oli tõesti natukene ründavam jalgpall, on see aasta nii-öelda stamina mängib endiselt suurt rolli, aga mitte nii suurt rolli, kui ta kunagi mängis. Et kõigil mängijatel on oma see stamina nii-öelda aste antud. Mm-hmm. Oh, mis see oli? Seda nüüd peaks küll uuesti vaatama. See oli Kevin De Bruyne. Eksi. No, kui eruvaupis. Et üldiselt, noh, 90 minutit sa saad peaaegu kõigi tipliiga mängijatelt selles suhtes kätte ilusti. Aga osad ikkagi väsivad täitsa ära. See oli päris kena värav. Ei ai kohta täitsa ilus. Kui palju seda mängu onlainis juba mängitakse või kui kõrgeks seal juba see klassi vahe muutunud on? Kogu player base, mis FIFAs on, liigub mängulaadi peale nagu on Ultimate Team ja seal on vägagi palju mängijaid selles suhtes. No see on iga aasta on umistatud noortest mängijatest ja vanematest mängijatest ja seal on ikkagi play nagu mängija oskuskategooria tuleb ilusti välja, et kuigi seal oleneb ka hästi palju sellest tiimist, mis sa oled endale kokku ehitanud. Mm-hmm. Sa tassid öelda ostnud. Jah, ostnud. Aga osad ikkagi selles suhtes teevad ausalt nimetatakse Poor Man's Road to Glory või midagi taolist. Okay. Need, kes ei kasuta üldse sise
nagu raha nii-öelda. Kas seda Ultimate tiimi on võimalik mängida hästi niimoodi, et sa sinna ise mikromaksatega üldse raha alle ei pane? Jah, ikka, aga see võtab lihtsalt kordades kauem aega. Ehk siis see grindimisfaktor on seal ikka, ikka korralik, jah? Aga selles suhtes see aasta on nad rohkem keskendunudki just sellele mängibaasile, kes on... Kuule, mis toimub? Ma ei tea, ma ei süüa. See aasta ongi tehtud see grindimispool nii-öelda nendele, kes ei taha panna raha sinna mängu alla. Ja see hoiab ka mängeid sees, sest seal ongi igapäevaselt on nii-öelda mingid ülesanded, mille sa teed ära, sa saab mingid auhinda selle eest. Ja siis nüüd on tehtud hooajad ja iga hooaja lõpus on mingisugused auhinnad nii-öelda. Näiteks selle esimese seasoni lõpus saavad mängijad, kes jõuavad seasoni lõpuks kas level 30-ks, saavad endale 85 rate kaardi valida kolme kaardi seest, et see on siis hea vä? See on siuke mängu alguse kohta hea. Okei. Okay. Level 30 ei kõla nagu mängu algus üldse. Ja ei pigem mitte selles suhtes, et see level 30-ks tegemine võtab aega seal. Ei olnudki viga või? Ei, palju oli vahel. No mida? No millegi pärast ma arvan, et mäng muutus või nagu vastane muutus natuke raskemaks su praegu. Sest et need on ikka väga väga ilusad väravad su praegu. Just look at this, just look at the strength, just look at the determination, fending players off, and a brilliant finish too. Väike vint oli sees, jah. Väike vint oli sees, jah. Well, let's take another look at that goal, shall we? Ilus. Mis Mikka oskan öelda? Hakkame hängima. Hakkame hängima. Noh, 10 minutiga vaevalt, et nad sulle nüüd kaks äravat löövad, aga... No mine tea. Praegu enam ei välistaks mitte midagi. Aga selles suhtes see 19-20 üleminek on olnud üsnagi raske protsess selles suhtes. Et ikka on nagu teistmoodi mängi? Jah, ikka. Et kogu mängi on ikka selles suhtes. Annab tunda, et ei ole päris see sama, mis ta oli eelnevalt. Aga kas viib 19 nagu toetamine siis igasugust uuenduste asjadega lõpetatakse nüüd ära või? Mitte päris selles suhtes serverid või noh, jah, uuendusi suure tõenäosusega enam ei lasta ega midagi. Aga serverid hoitakse üleval, et näiteks siin nüüd FIFA 15 serverid läksid alles nüüd selle mängu koos kinni. Aga siuke siis on FIFA 20. Kellele see peamiselt mõeldud on? Ma ütleksin, et inimestele, kes jälgivad ise pigem jalgpalli ja tahavad lihtsalt vabal ajal jalgpalli mängida, aga ilma, et nad läheks ise uue mängima. Aga see, et sul reede õhtul tulevad sõbrad külle ja panevad selle mängu käima, see on ikkagi siin nagu sees kõik olemas. Yeah. Aga näeme järgmine video. Tšau! Tšau!